Apa ampun beleq lalo mauq pahale? Al yaumul ladzi ghafarallahu fihi li Adama awwalu yaumin min Zulhijjah. Sengaq ampun beleq lalo mauq pahale, tanggal 1 bulan Zulhijjah, ye taoqn tampunang dose Nabi Adam. Demen waktuna sampun nangis Nabi Adam jangke 70 taun nangis. 70 taun istighfar. 70 taun ingin mendapatkan ampunan Allah. Lalu tengah-tengah sini nanti. Nah, iye contoh, Ibu. Iye bukti lamun Allah bebalaq sesuatu, muq telanggar, meriq Neneq. Nabi Adam tebalaqan rapet leq lolon kayu kholdi surge. Muq iye mun rapet, mun bau, mun daran buaqan. 10 taun nangis Nabi Adam tengah-tengah siq Neneq ndeq. Nyesel. 20 taun ndeq, 30, jangke 70 taun ndeqman tampunang dose. Laguq sengaq saq ndeqman araq rue idap ambu rase saran dose, Ibu. Berembe-rembe entan maksiat, ndeq naraq bae rue nyesel-nyesel. Ndaraq bae rue naq takut-takut ojok Neneq. Nah, untuk itu Bapak Ibu, sila. Nggih. Puase tanggal 1 bulan Zul. Man shoma dzalikal yaum, sai-sai puase tanggal 1 bulan Zulhijjah, ghafarallahu lahu kulla dzanbin. Yan tampunang selapuq dose-dose sebelumne. Laguq wah liwat. Dene buka saq liwat dene mungkin. Mangkin tanggal 4 nggih. Ah, coba tanggal 5 jelo leq mari. Bapak Ibu saq ndeq wah tao puase jelo Ahad, Senin, Selase, Rebo, ndeqman, coba dadar leq mari. Ayo cerita kelebihan saq leq maru, lat, lat dan sebagainya, mau ndeq milih jaq aneh, bute toran. Wal yaumul khamis, manik Rasul. Tanggal 5 bulan Zulhijjah, leq mari. Al yaumul ladzi wulida fihi Musa alaihi salam. Iye taoqn tebijeang Nabi Musa. Tanggal 5 bulan Zulhijjah, Bapak Ibu. Nggih. Nah, sai-sai puase tanggal 5 bulan Zulhijjah, yan tejaoqang eleq penyusah irup leq bawon dunie. Atau tejaoqang leq penyusah irup leq bawon dunie, bawon dunie. Au min azabil qabri, muq yan tebebasang eleq azab sikse kubur. Wal yaumus sadis, tanggal 6 bulan Zulhijjah. Al yaumul ladzi fatahallahu ta'ala fihi linabihi fihil khair. Ye, taoqn teterimaq, tekabulang selapuq doe-doe Nabi tanggal 6 bulan Zul. Sengaq selapuq Nabi, Rasul, Bapak Ibu, tekican doe pamungkas. Tebeng masing-masing Nabi siq Neneq bedoe doe pamungkas. Ape kene doe pamungkas, Ibu? Araq sekali nunas muq teterimaq. Nggih. Ndeq naq tetunde kene leq maru, lat lah sekali seminggu, langsung begitu minta, langsung diijabah. Itu semua nabi dan muq selapuq nabi dait rasul wah doang kadu doe pamungkas. Demen ndeq tepati siq umat, langsung tetunasang. Demen ndeq tedengah siq umat teturut, langsung tedoeang. Maraq Nabi Zakaria. Ndeq tepati siq umat, tedoeang, "Ya Allah, pentunak azab tipaq panjak saq selalu pelungguh kadi, ya Allah." Maraq kunyau rapuh, Ibu, langsung tepentunang ujan batu. Nabi Nuh, demen ndeq tedengah siq umat, "Ya Allah, pentunak azab tipaq panjak saq selalu pelungguh kadi, ya Allah." Langsung teterimaq. Nah, selapuq nabi dait rasul bedoe doe pamungkas. Muq wah doang kadu illa, kecuali nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad. Bedoe doe pamungkas Rasulullah, laguq ndeq kayun kadu. Ndeq mele doang umat, adeq sai tazab, adeq sai tesiksa, ndeq kayun Rasulullah. Piran lemaq jelo kiamat, tona kadu doa pamungkasnya Rasulullah. Tuh, tona nunas lemaq, "Ya Allah, ican gamaq kaji bedait kance selapuq umat." Melen laloq Nabi Muhammad saq bedait becondok bepanggih kance pelinggih tiang saq jari umat. Ibu? Ndeq tuah taun ruen Nabi Muhammad. Bedait ndeq tuah taun. Ruen kaset, Nabi gambar-gambar ni leq kalender, leq foto, leq baliho ndeq naraq. Dengah base ni leq kaset ndeq naraq. Yang buye-buye leq VCD ndeq naraq. Laguq nyonjot, Ibu. Oh, bagi tenten ni leq nyonjot lampaq. Nggih. Oh, beleke leq nyonjot lampaq. Oh, semayang leq lampaq. Ojok balung ada. Ya kami melihat taluq taun cerite kisah sejarah Nabi Muhammad. Petunjuk Nabi Muhammad. Zat petenaq siq Nabi Muhammad. Ie umat paling rapet nemaq kance aku leq dalem surge. Tuh, tengah bedoe Nabi Muhammad. Nah, tanggal 6 bulan Zulhijjah tekabulang doe selapuq Nabi. Nggih. Sai-sai puase tanggal 6 bulan Zulhijjah, manik Rasul. Nggih. Man shamahu yanzurullahu ilaihi birrahmah fala yu'adzibu ba'dahu abadan. Yang tecingakin lemaq siq Allah Taala. Dengan nike tejeluq 40 taun, tepejan 40 taun, ndeq tebeng mangan 40 taun, ndeq naraq nginem 40 taun. Muye teperhatiang siq Allah Taala. Mbe panjak kekuase hormat bulan Zulhijjah laeq wah puase tanggal 6. Ndeq naq tekican bedak, ndeq naq tekican lapah. Ndeq naq tekican mauq penyusah leq jelo kiamat. Ie ruen kemuliean. Nggih. Fala yu'adzibu ba'dahu abadan, ndeq naq tesiksa sengoneq-ngoneq lemaq di jelo kiamat. Wal yaumus sabi, tanggal 7 bulan Zulhijjah, al yaumul ladzi yughlaqu fihi abwabu jahannam. Ye taun tempet selapuq lawang nerake jahannam tanggal 7. Nggih. Fala tuftahu hatta tamdiya ayyamul usri. Ndeq ie tebukaq lawang nerake jahannam lamun ndeqman tutuq bulan tanggal 10. Tempet pituq lawang nerake jahannam. Sesekeq lawang nerake jahannam, Ibu, tegeteng bedoe pelebek, bedoe penggeteng 70.000 pelebek. Sesekeq lawang niki tegeteng isiq 70.000 penggeteng. Mun sesekeq penggeteng talin seno, tantu siq 70.000 malaekat. Adin ndeq nguit. Sengaq mun telepas, yang bukaq langsung nerake jahannam. Muq kelueq penggeteng naraq 70.000. Sesekeq penggeteng tantu siq 70.000 malaekat. 70.000 kali 70.000. Nggih. Sesekeq malaekat berkekuatan 70.000 manusie sekuat-kuat leq bawon dunie. Ndeq naq tebukaq lamun ndeqman selesai tanggal 10 bulan Zulhijjah. Sai-sai puase tanggal 7 bulan Zulhijjah, Bapak Ibu, manik Rasul, nggih. Aghlaqallahu anhu salasina baban minal usri wa futiha lahu salasina baban minal yusra. Yan tetempet 30 lawang kesusahan irup. Kesulitan irup 30 yan tempet siq Neneq. Ndeq tedait tenaran 30 kesusahan, ie tebukaqang 30 kemurahan irup. Ibu? Anu murah-murah doang. Alhamdulillah. Subhanallah. Nggih. Tiang napi aran niki santer. Entah yakin di manik Rasul niki, Bu. Sengaq napi, sengaq taun-taun saq julu telaq tetep napi aran niki gawe puase sunat tanggal 7. Mubare-bare ni, Bu. Senin saq uli. Oh, ini anu leq tundang ngaji. Waktu dengah ceramah niki leq Wagi. Muq tundang tiang. Lamun bau jaq lemaq ye kundang, lemaq aru tuan guru ye sopoq manusie. Nggih, ye kundang ngaji niki leq Dasan Cermin. Ha. Napi aran niki bat ni siq mantang. Nggih. Ha. Niki leq bat mantang. Dasar cermeh mantang. Nggih. Jelo Ahad niki demen ngaji leq sisi, tetutut tiang Bapak Ibu. Muto tong becerite ruen kelebihan dengan ibadah 10 bulan Zulhijjah. Muq ceriteang entan nyeke bangun, Pak, apa niki majelis taklim. Ini aiq leneng, saya tai lemaq jelo Senin niki. Nggih, mangkin nyeke piaq taoq dengan yaq ngaji, nyeke bangun Pak Tuan Guru yaq melinggih ulin tiang. Langsung waktu itu, Tuan Guru, be, kembe tiang milu yaq besedekah endah. Yaq milu tiang besedekah 100 sak semen. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Muq tebeng langsung 100 sak. Jelo Selase tiang ngaji jok Subah Nande, Ibu. Ngebelan malik. Tuan Guru, mele teka teleq taoq lokasi taoq mapiaq pengajian niki. Oh, nggih, kebetulan enggah saq ngaji di Subah Nande mangkin tu yaq pelai. Muq kantih terus niki, Ibu dateng. Mun boye taoq yaq melinggih Tuan Guru. Panggung taoq saq melinggih Tuan Guru lemaq. Ndeqman beratep, Ibu. Pire biaye natep niki Tuan Guru base? Ape siq matep sepande maraq niki? Pire biaye? Sangkaq menurut perkiraan tukang jaq 23 jute. Yaq milu tiang, tiang atepang Tuan Guru. Alhamdulillah. No. Ibu? Malik kan bebase, Tuan Guru kebetulan uiq uwaq mau beli tanah araq 32 are. Niki leq Petingkus. Muq mangkin yaq serah nuju Tuan Guru. Taoq yaq bangun pondok pesantren tahfiz. Alhamdulillah. No. Ye aran kemuraq Allah. Lamun ite pemuraq jalan Allah. Artinya, puase tanggal 7 bulan Zulhijjah, ye tetempetang 30 kesusahan irup, ye tebukaqang 30 kemuraqan, ndeq tuah dayan-dayan, ndeq tuah badeq-badeq, Bapak Ibu. Muq langsung tebeng semen 100 sak, tebeng tebeliang sepande telu, napi niki 23 jute, tebeng tanah malik kaji 32 are. Napi siq matep taoq jamaah lemaq base malik. Akai muni jaq tetaring, muni kene. Oh, lamun ndeq jaq terok, tiang yaq sepenoqan siq terok, puni malik. Araq jari solam Tuan Guru, tiang ile sol. Muni doang, burung araq di jemaah. Burung araq ile pelungguh tiang jari. Nggih, akhir tiang tolak separuh. Nggih, semal endah. Baru kenal meselapuq ni doang, nggih. Muq pelinggih tang sawalat jari jamaah mun bilangan. Ni doang jari langan. Aye tet kanggo pasang sifat talu ate, Bapak Ibu. Mane-mane. Nie tao nyumbang jangke 23 jute. Aku kembeq ndeq tao sejute. Nie tao nyumbang 100, aku kembeq ndeq tao 50. Nie tao 50, aku kembeq ndeq tao 2000 saq loas-loas. Nah. Salatullah salamullah ala Toha Rasul. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah tawassalna bi bismillah wa bil Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, salatullah salam ala Toha Rasul. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ilahi salimil ummah minal afati wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salam ala Toha Rasul. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, tanggal 7 bulan Zulhijjah, mudah puasa, ya tebuka 300 lawang kemurahan irup, ya tetempenak 30 lawang kesusahan. Tanggal 8 bulan Zulhijjah tersebut kena Yaumit Tarwiyah. Apa kena Yaumit Tarwiyah? Hari berpikir. Kembe tersebut hari mikir? Ya, ton mikir Nabi Ibrahim. Yan kembe mikir Nabi Ibrahim, nyeken mensare tengah malam tanggal 8 bulan Zulhijjah, datang suara. Ya ufi, ya Ibrahim, ufi binazrika, bayah janjin Ibrahim. Towes Nabi Ibrahim tengah malam mikir. Bayah janjin Ibrahim, sai kanca ku bejanji. Pira nek bejanji, embe taoq bejanji, ape unik bejanji. Sai kacan bejanji, embe taoq bejanji, piran bejanji, ape unin bejanji, insyaallah lemaq leq aiq lenang tersambung, Bapak Ibu, nggih. Sekedar niki yang dapat saya sampaikan, insyaallah mangkin yang tertutup isi Dani Al-Mukarram ari Ustaz Lalu Wildan Arsyad, nggih. Bapak Ibu, mungkin sekedar niki, kurang lebihnya saya mohon maaf. Napi saq katur baruq, mulai awal sampai akhir, lamun araq hal-hal saq kurang berkenan atau menyinggung perasaan pelungguh sami, ya tiang tunas maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.